Muhammad adalah fisik, isinya itu adalah Ahmad. Ahmad artinya terpuji. Orang yang terpuji adalah orang yang memuji. Yang memuji itu adalah alhamdu. Alhamdu itu segala puji. Alhamdu lima hurufna. Alefu, ha, mim, dal. Itu Ahmad. Tapi nalorang cantik benena, melli patai bedda na cantik. Asengnge, iyana tu mupake pangka mau bedda erosing. Masa bedda erosing? Awe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi fi kulli lamhatin wa nafasin adada ma wasi'ahu ilmuka. Amin. Hadirin wa hadirat, jamaah masjid, tanpa kecuali semuanya saya hormati, saya muliakan. Tau-tau diperingati ajajingenna Nabitta. Dipagaga pura mundanga peringatan wafatnya Rasulullah. Deto gaga kapang masigi mebu acara wafatnya Rasul. Yang ada peringatan lahir Rasul. Pertanyaan yang muncul adalah, magiro na degaga pigawi peringatan wafatnya? Magi? Jawabnya, dena perlu diperingati wafatnya, saba iyaro Nabitta samanna de'na wafat. Aganna elo muperingati na de'na wafat? Makkedaki kegi dasarna? Makkeda ko hadise, "Man shalla alayya," nigi-nigi baca salawa ria, "raddallahu ruhi fi jasadi," nafalisuanna Puang Allah Ta'ala rohku, nyawaku, ko ri tubukku. Kullisu nyawana berarti tuo ito. Nigi-nigi baca salawa ria, napalisuangnga Puang Allah Ta'ala rohku di tubukku. Na iyaro to mabbacae salawa tidak pernah berhenti. Mammekkoki idi massalawa di munritta. Mammekko iyaro massalawa seri siddena. Na siddi lino to baca salawa. Ku makko itu de'na pura mate. Satu. Yang kedua, iyaro ko to baca Fatihah untuk Rasul, iya maneng to mabbaca makkedai ila hadrati, hadrah. Ila hadratin Nabil Mustafa. Aga daseng hadrah, engka mupi hadere. Jasmani sibawa rohani. Iya. Tapi ku bangsata idi iye to mate ila ruhi, tania ila hadrah. Ro, dua ni ro alasanna, Pak. Yang ketiga, alasanna. Ko tello massiara ko ri Nabitta ri Madinah. Dua tellu ni koe pole umrah, pole haji. Maddeppeni koro di kuburuna Nabitta, degaga makkeda, "Assalamualaikum ya ahlal kubur." Ya. Ya maneng to massiara aga naseng, "Assalamu alaika ya Rasulallah. Assalamu alaika ya Nabi Allah. Assalamu alaika ya Habiballah. Wa rahmatullahi wa barakatuh." Degaga makkeda, "Assalamualaikum ya ahlal kubur." Degaga. Tapi, "Assalamu alaika ya Rasulallah." Menurut ilmu bahasa Arab, engka pura mappesantreng koe, iyaro assalamu alaika, iyaro kana diaseng dhamir mukhatab. Lawan bicara, engka ko tu riolota. Ko makkedaki mai pele na de narita, saba iyaro alamna riaseng alam rahasia. Jadi wedding moi tallo taita, narekko pakkita tapake, pakkita mata rahasia. Ku pakkita mata rahasia tai-tai. Allahu Akbar. Jadi nalolongenni jawabanna, de gaga peringatan wafatnya. Saba iyaro Nabitta samanna de nawafat. Iyatona tu ko to baca barasanji, na dialana asyraqal badrun alaina. Pada serentak berdiri. Magi natettong, saba samanna tabbajo-bajoi engka hadere Nabitta. Allahu Akbar. Nabitta hadere, masa de to tettong? Na calon kepala desa lagi hadere to tettong. Nappi calon kepala desa ro. Iya pemimpin alam. Maka orang pada berdiri menjemput Rasulullah. Narekko engka dalleta lao massiara ko ri Nabitta, nangkaki istirahat tudang di Masjid Nabawi ri Madinah, aja lalo tudang to mappasilojo iyaro pala ajeta mangngolo ko kuburuna Nabitta. Magi? Samanna degaga ampe. Elo muaro pappinedditta Nabitta korohe, nappa palakajeta mangngolo koro? Jangan. Robai posisi tudatta, aja napalakajeta mangngolo ko ri Nabitta. Kasi makkutana naseng, "Ustaz, engkaro haddese'na macceangngi?" Tau mega to bicaranna iye. Mola ko lagi diolona iye tauwe, mabbukku ko to, nappa panoi limammu. Sambil jalan lalu ngomong, "Tabe, tabe." Engka haddese'na ro? Pura tabaca haddese'na makkeda, "Apabila lewat di depan orang, maka jongkoklah, lalu turunkan tangan sambil jalan, lalu ngomong, 'Tabe, tabe, tabe.'" Rawahul Bukhari. Rawahu Muslim. Engka makkoro? Degaga to. Degaga. Iya riaseng akhlak. Ye. Iyaro pangulutta Imam Malik, salah seorang imam mazhab. Yakko tamai Madinah, pakkendaraan tania mupa oto, bara onta natonangi. Iyana nadapi ni perbatasanna Madinah, lesso ni pole di ontana. Na napassu'ni pallapi ajena sandala'na, na nakalepe'i. Nappa nagetteng ontana. Ditanai Imam Malik, "Magi de mutonangi ontamu?" Naseng, "De naulle pappineddikku sedding. Mangalikka apa engkai Nabitta, masa tonang ontaka ri olona Nabitta. Nakupassu'ni sandala'ku, apa de kusampai hati mappake sandala mola ri olona Nabitta." Imam Malik ro, Pak. Bahkan, ku meloi beol, meloi jambang. Nasalai Madinah, massui ri saliwenna Madinah. Diutanai Imam Malik, "Kego melo lao?" Naseng, "Meloka jambang." "Kega?" "Saliwenna Madinah." "Magi tannakkonoe?" "Masirikka, mettu ammengnga matu nangka Nabitta." Coba garero. Nekia bangsana ero ini gara misseng lokkaki umrah, jana taparattekkang idi makkoro. Jaki lo toki jambang massuki di saliwenna Madinah, tabbeki tu. Bittuanna, iyatona ki ulleki jama, tajama. Aro. Bangsa ro tudang de tapangngolo pala ajeta di kuburan Nabitta kan ulle mua. Iya, anu mi cedde e. Gitu. Bahkan saya terkadang, Pak, di Madinah, iyaro posisina ranjakku kupikkiriki, de toga namangngolo di Nabitta, iye bela pala ajeku. Ya ku mulle mupi ku ustelli iyaro ranjangnge, ku ustelli supaya palakajeku de nangngolo ko Nabitta. Allahu Akbar. Selanjutnya, iya tu ontae, Pak, lettu makkokkoe sampai sekarang. Ku dipake matteke barang menuju ke daerah lain, bukan Madinah, maderri mattuppu-tuppu itu ontae. Samanna makkeda ciaka. Tapi kapang ipattiwiki barang, membawa barang menuju Madinah, lari-lari itu ontae, bersemangat, magi melo ladde'i pappineddinna ontae lettu ko Madinah, apa engka Nabitta. Allahu Akbar. Jadi maganaro aruging tau tea peringatiwi ajajingenna Nabitta. Nasengngi bid'ah. Awe kamase. De naelo peringati ajajingenna Nabitta. Tapi anakna ulang tahun mua. Aneh kan? Aneh, lucu bin ajaib. Kenapa sih tidak mau memperingati kelahiran Rasul? Bid'ah. Yang dimaksud bid'ah apa sih? Mengada-ada. Maksudnya, apa yang diadakan dan Rasul tidak pernah lakukan, itu namanya diadakan. Itulah bid'ah. Terus kenapa kalau bid'ah? Dia bilang, "Kullu bid'atin dolalah." Semua bid'ah itu sesat. "Wa kullu dolalatin finnar." Dan semua sesat itu neraka. Jadi neraka mana taruntu tu? Utamana ketua panitiae. Penceramae makkoto. Tapi iyaro mappaue kan tania to nabi. Jadi taro toni aga mupau pa tania tokko nabi. Bittuanna de to nassa bicarammu. Iya ku de napura pigau nabitta de melo jamai au. Magani ko lokkaki haji, lokkaki umroh. Aja na tapakkappala, onta tapake, onta. Pattonang onta nabitta. Aga sinaseng, itu kan teknik. Wah, acca pa iye. Teknik. Agami pale contohna, nasa masalah agama. Nah, sekarang tawaf itu bagian daripada syariat. Saba iya tu riasengnge agama, trisula iya tu ajaranna, akidah, syariah, muamalat. Iyaro mattawaf e syariah, agama to. Iya tu nabitta ku mattawaf e pallawangenna Ka'bah e na makamu Ibrahim. Ini Ka'bah, itu makamu Ibrahim, musti di antaranya. Na iko mattawafe di lantai dua. Di belakangnya makamu Ibrahim. Magai, berarti de nassa tawafmu to? Makkedasi karena terlalu banyak orang, mega to bicaranna iye. Iya na dari mammaudu, magi saba meloki mappaissengang iyaro ampena nabitta di generasie. Pakku dena gaga maulid bangsana yawe e, tegani nangkalinga iyaro anak-anak e sejarahna nabitta. Engka lagi maulid, anak SMP ritanai, siapa namanya bapaknya Rasulullah, de naisseng. Iga senna ambo'na nabitta naseng Abdurrahman. Oh lala. Oh lala. Coba garero. Iyaro melo dipasalai peringatan maulid. Engka lagi na mega ladde generasi, de naisseng iga senna kakekna nabitta. Kenapa? Jadi jangan dihentikan peringatan maulid. Justru mau ditingkatkan. Aga sinaseng, de to Ustaz, silakan, tapi aja nangkai tello. Magi ku engka tello. Naseng tidak ada hadis yang menyuruh. Manengka wae menyuruh musappa dan lelena lakuttu. Mustinya nanya, adakah hadisnya melarang bawa telur? Mustinya dibalei. Ya, naseng itu juga kenapa biasa di kampung-kampung itu telur ditusuk di pohon pisang. Apa ku mandike maloppo tosi? Ko makkeda kega dese'na menyuruh, salah mettokko. Manengka hadis menyuruh? Hadis yang melarang. Sepanjang tidak ada hadis melarang, pigauni. Aga sinaseng. Jadi ku massumpajangnga, wedding mero ku putara-putara dolo limakku. Nappa kuleppe, apa de to gaga hadis melarang. Tanrammu, de mupahangi. Iya ku sumpajang riaseng ibadah khassah. Iya ku ibadah khassah, ibadah khusus, bukan mencari hadis yang melarang. Cari yang menyuruh, bukan melarang. Nah, sekarang, ada ndak hadis menyuruh putar-putar tangan? Tidak ada kan? Karena tidak ada, jangan putar-putar. Itulah bid'ah. Magai. Kapan kritisi ya? Itu minta maaf. Yang suka mengkritisi, ngomong sedikit-sedikit bid'ah, sedikit-sedikit bid'ah, dengan alasan apa yang tidak diperbuat Rasul, jangan perbuat. Kalau begitu, jangan baca Quran ini. Magi, di masa Rasulullah, degaga barisi'na Kurangnge. Jangankan barisi'na, tetti'na lagi degaga. Na iya engka tetti'na, engka to barisi'na. Ini dibuat belakangan, Pak. Di wettunna Nabitta, depa gaga tetti'na. Pekkogana carata missengngi makkeda iye nun. Nun kan titik satu. Ta titik dua di atas. Kalau titik dua di bawah namanya apa? Ya. Itu belakangan. Engka si tetti'na, de si gaga barisi'na. Pekko kasi nulle baca ro. Engka lagi tetti'na, engka barisi'na, nasala mupaki. Maka alangkah berjasanya orang yang kasih titik, yang kasih syakal. Namanya Abu Aswad Ad-Duali. Yang mengumpulkan juga ini, yang berjasa ini adalah Umar ibnu Khattab di masanya Utsman ibnu Affan. Akkeda pangulutta Umar Utsman, aga, asa nadapi wettunna dipasseddi aro ayat-ayat yang berserakan. Passiddiwi, apa ko tuli terjadi perang, nacappu mate pakkapala Korangnge, pekkogani carana iyaro generasi belakangan mempelajari Islam. Namate maneng pakkapalae. Akkedai Utsman, igana moki Abu Bakar, igana moki Umar? Akkeda Abu Bakar, igana moki. Naseng yang paling bagus tulisannya itu Said bin Sabit. Naseng iga, Said paling magello, paling makanja anunna, okina. Iya. Yo bini, Said, sangaga-ngaga, iko moki, iko moki. Kumpul kamane rapoki. Makkedai Said, "Wallah, demi Allah, menenge musuroka Umar iyaro bulu'e, kubingku, kusikopa, kupalecce lao di tana lapangnge, maeloka pappeneddikku na pada-pada musuroka moki, apa de napura nassuroang Nabitta." Aro. Tania to bid'ah ro? Akkeda pangulutta Umar, "Wallah, demi Allah. Oki, magi na iko suro, pa iko magello, makessi, makanja okimu. Menenge makanja okiku, de usuroko ya moki." Oki. Ditulislah pada waktu itu. Dikumpulkan. Berarti bid'ah atau pada napura pigau Nabitta. Jadi pakanjaki bate mappahang. Pelan-pelan. Ya, tapi makanya tidak, saya melakukan apa dilakukan Rasul. Tau mewa to iye. Yang tidak dilakukan Rasul, saya tidak mau lakukan. Karena Rasul itu merupakan uswatun hasanah. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Uswatun hasanah, contoh teladan yang baik. Rasul contoh teladan yang baik, betul. Tapi yang mana mau dicontoh? Yang mana pannessai? Apa semua? Nasa semua, karena apa yang bersumber dari Rasul itu namanya sunnah. Acca paga. Memang sunnah, tapi de nasuroko. Aga desa sunnah? Ma nuqila anin Nabi sallallahu alaihi wasallam min qaulin au fi'lin au takririn au hammiyatin. Apa yang dinukilkan dari Rasulullah, bersumber dari Rasul, disandarkan kepada Rasul, itu namanya sunnah. Bicaranya Rasul, sunnah. Perbuatannya Rasul, sunnah. Diamnya Rasul, sunnah. Cita-citanya Rasul, sunnah. Mau cita-citana sunnah to? Pada-padanna. La in baqaitu ila qabilin la asumanna tasi'ah. Mennengnge tuo mupa tau paimeng, maeloka mappuasangngi 9 Muharram. Aro, sisenna de nadapi ni. De napigau ni puasa 9 Muharram, 10-na mi. Idi pigau umma'na. Berarti itu namanya sunnah yang Rasul tidak lakukan. Yang diasangi sunnah hammiyah. Perbuatannya Rasul, apa saja perbuatannya itu sunnah. Tapi tidak semua perbuatan Rasul mesti diikuti. Engka to sunnah yang dihukumkan haram. Contohna, Nabitta 13 bainena. Sunnah ro, Pak, sunnah. Magi. Contoh ni. Fa uswatun hasanah. Contoh teladan yang baik. Akkeda beneta, ba, coba ni. Udobolo i ku sunna bakka dua ko. Nappamu ku sunna bakka dua. Dena ya maneng najamai Nabitta musti diikuti. Nabitta weddingngi napullakkai, napabbaine anakna tauwe, na de napauangngi tomatoanna. Purapi napakawing, nappa makkeda, "Lokkano mujempui bainemu, pauanni abbana, makkeda purano kupannikka sibawa anakna." Nabitta assa, idi de nassa. Idi la nikaha illa biwaliyin wa syahidaini adil. Tidak ada nikah tanpa dengan wali dan dua saksi yang adil. Musti wallinna, Pak. Nabitta tu tania wallinna, Pak, tania nasabna. Na Nabitta langsung pakkawingngi. Iyaro napannikkae contona Sa'ad. Sa'ad Sulami. Wahai Sa'ad Sulami, saya nikahkan engkau dengan perempuan bernama Atika binti Amr Wahab dengan mahar mas kawin ditanggung sahabat yang empat ini. Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali. Iyaro tanggung maharna. Apa iyaro Sa'ad tau bangkuru to? Pura dimanang saya terima nikahnya Atika binti Amr Wahab dengan mahar mas kawin ditanggung yang empat ini. Akhirnya Nabitta purani, lokkano mujempui benemu, pauanni abbana Atika, makkeda purano saya nikahkan dengan anaknya. Makkoro Nabitta. Magi idi elo jama yaro, harangngi. Musti wallina, Pak. Wali nasab, musti bapakna. Musti lato'na, musti saudara laki-lakinya. Kasi makkutana, "Ustaz, Ustaz, aga si?" Naseng iyaro gare jandae, wedding mo nawalli alena. Apa? Nawalli alena. Naseng iyanaro Ustaz, engka janda kupoji koro, meloka nikah ya to sipa dua. Iga pattareka ko. Masa nikah sipa dua? Nasekkana nawalli alena. Oh, pahami dulu. Iyaro walli bittuanna kuasa. Jadi jandae nakuasai alena. Tampu'na bicarae aja mupassai, apa alena kuasa ri alena. Kalau anak gadis, wedding ripassa. Jari ku mutanai anak gadis, engka massuroiko. Pole koe, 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 koe. Magi? Elomuko? Aja na mujali, mutajeng mappibali. Jani mappibali de nappibali, patterui. Iyaro anak gadis. Tapi ku janda de nawedding. Musti ditajengi mappibali. Iyanaro dimaksud nawalli alena, nakuasai alena. Wali kelas, nakuasai kelas e. Wali kota, nakuasai kotae. Mewali dirinya, nakuasai dirina, aja mupassai. Tania makkeda janda nawali alena nappai ko tomi sipa dua nikah. Tareka aga iye? Magi tapahanni? Saya pindah lagi, dia taruh ki makkuliah ye wenni. Allahu Akbar. Dena ya maneng napigauwe Nabitta musti deccoeri. Pada-padanna yaro menikahkan anaknya orang, harang idi, musti isi wallina, Pak. Nabitta bainena 13, idi umma'na harangi. Jadi ku makkedaki Nabitta uswatun hasanah membutuhkan penjelasan. Tegae dimaksud uswatun hasanah. Pada-padanna Nabitta sabbarai. Contohnya sabbarakenna. Pada-padanna lisu pole massumpajang subuh, natanai bainena, "Hal indaki syai'un?" Engkaga di sesemu syai'un sesuatu, bittuanna elo dianre yawe ele'e? Akkeda bainena, "Ma indi ya Rasulullah. Saya tidak punya apa-apa. Jangankan yang mau dimakan, yang mau dimasak saja tidak ada." Makkeda Nabitta, "Ko makko itu, mappuasa ka yessoe." Ah, mancaji dasar niro, makkeda narekko puasa sunna, mutarakkapi matanna soe pole massumpajang subuh, nappa mannia essa to. Ya, iyaro dasarna. Tapi puasa sunna. Puasa wajib tidak mungkin. Magi na tidak mungkin? Pallisu Nabitta pura massumpajang subuh nakkutana. Masa puasa wajib lisu massumpajang subuh nappa makkutana nanre? Kan tidak mungkin. Ya, ini namanya penafsiran, ini namanya faham. Puasa sunnah iyaro. Lisu pole mabberejang sumba subuh. Berarti tarakka di matanna essoe. Sudah waktu isyraq. Manniai mappuasa, wedding. Asal de topa napura manre apa pella 14. Ega patu nanre. Contoh. Nah, selanjutnya, Nabitta perbuatanna, Ibu, napoji lo massiara kuburu. Tapi iyapa nalokka massiara kuburu narekko melo tama subue, tangnga benni. Nappa calalena. Magi? Contohni ro. Pak uswatun hasanah. Wenni Juma, mate lampu, bosi-bosi. Lokkano sie. Nappi makkeda, "Assalamu." Lupa pampir. Bateta lari lisu. Jadi Nabitta massiara kuburu tangnga benni, idi mo sofi. Sofi ki lokka. Biasa pangulutta Aisyah tangnga benni. Sappai lakkainna di seddena. De gaga. Nabukka matanna, de tongngi gaga. Kegi lao iye. Langsung moto pangulutta Aisyah. Naita di onrong assumpajangenna, bara mattahajui. Woi, de to gaga mattahaju. Bara mangaji, de to gaga. Kegi lao iye. Wah, nataja lakkainna matteru. Kani maturo lakkainna natanaini, "Dari mana?" Akka Nabitta, "Poleka di kuburu'na Khadijah." Akkeda pangulutta Aisyah, "Kenapa ke sana? Saya kan ada di sisimu." Aga bettuanna? Cemburui. Jadi itu pale makkunrai, moto mate na cemburui to. Pak mate ni pangulutta Khadijah. Kenapa ke sana? Saya kan ada. Cemburu to. Jadi iya tu makkunrai moto mate na cemburui to. Apalagi narekko tau tuo. Tau mate lagi na nacemburui. Jadi padecengi ampeta, Pak. Pak, tapi iya tu makkunrai ku cemburu mupi itu pertanda normal iya tu. Normal. Sebab iyaro kecemburuanna itu na sebenarnya pertanda kata-kata tanpa bicara. Seakan bermakna kecemburuanku pertanda kedalaman cintaku kepadamu. Kira-kira makkuro, kira-kira makkuro. Iya. Tapi aja mua natalliwa. Namo HP-na lakkainna naparessa maneng WA-na. Tau melo menre tekananna iye. Aja nagi paressa-paressa itu WA. Iyaro lakkaitta abbereangngi di Puangnge. Iya ku idi melo mampi pusikki. Pada taisseng pergaulanna. Ya, abbereangngi di Puangnge. Pekko carana? Iya ku ele ina namassu na antarai, lepaskan di pintu dengan senyum. Nappa makkeda, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, ya Allah, suamiku keluar dalam keadaan sehat walafiat. Palisuangnga Puang dalam keadaan sehat walafiat. Ya Allah, kutitipkan suamiku kepadamu, engkaulah penjaganya." Magai, lepaskan dengan senyum, bukan dilepaskan dengan koro-koroang. Nappa liwa egana parentana. Ya, ku mola ko di Pangkep, elli ko dange, elli ko lemo, ya ku de awas ko, aga tu. Mengancam i. Ya, makkedai Nabitta, "Ona Fatimah, ku massui lakkaimu aja mupasengi. Jana muassuro." Yakni, ya ku lisuni lakkaimu, Nak Fatimah, engka lalo ko napolei. Bara tette 5 nengka lakkaimu, tette 4, siap memeng no jempui. Setel memeng ni senyumnu. Makkeda ko pole di kanangngi, senyum ini yang aku tembakkan. Pole di kiri, senyum iya kupake. Pura memeng ni mabbedda. Bedda iya napojie. Pa iya tu lakkai ku lisu tu, lisu pole mabbalu, lisu pole makkantoro, lisu pole maddare, lisu pole ri jama-jamanna. Iyana lettu ri bolana, pasti bainena nasappa, pasti. Mongka maneng anakna lari eppa tu. Maraka. Papa datang, papa datang. Aga papa, emakmu, kegi emakmu. Papa datang, papa datang. Ukatto ulunna ye, emakmu musapparanga. Aro, mak, benena tu nasappa. Aga papa, papa, papa. Emakmu kegi. Nappani lari rumai benena. Naseng pipa datang, pipa datang, pipa, papa. Tabbalekni aiye. Ku engkani rumai lakkaitta, ku kosong limanna, aja to makkutana. Magi na kosong limammu, ja mutanai. Aja maka, kegi tu memang naka kosong limammu, asa pole ko mammaudu. Kegi telomu, kegi pantemmu. Kasi napaleppasi kapang koro dianu ye. Curiga memeng nga. Awe. Juja memeng. Ja mukkutana. Naekia ku engka sesuatu ri limanna lakkaimmu, engka nabawa, engka natiwi, magatti ko luppe muampaei. Nappa muala mupojiwi, mautoni pappineddimmu mucacca. Akkeda ko ida ye, nyameppaga tu. Nyameppaga. Makkeda lakkaina aga manyameng, nadongkara oto ko tu. Asa waseng toni kasi lemo. Oh, lemo engka ko tu e kanto seddie. Makkedani benena, "Weh, alhamdulillah, maitta mettona melo manre lemo." Padahal dero de, basa-basi. Sisenna nanre, menre salangkanna. Macukka. Dita di lakkainna, malempu lisu. Makkeda lakkainna, "Mako?" Nasa, "Alhamdulillah, cenning paga. Degaga padanna iye." Mabellei to? Belle-belle bangsana iya we, halala ri agamae, kuai to pallolongeng yappalang, apa tuli melo naita lakkainna mario marennu. Aro. Jadi, hibur ri lakkaitta. Tapi de tosi lakkai aja na idi mitu lelo dihibur. Iyatu Nabitta tuli nahibur bainena. Ko nobbi bainena nagomballi. "Ya Humaira, wahai istriku yang cantik, kelihatan kemerah-merahan." Aro? Gomballi baineta apa? Mautoni tellu manisinna. Dua leda siddi melo taddenne. Akkedaki, "Weh, makna, waseko anak SMP kelas 2." Contoh. Iyaro siladde kasi bainena mabbedda. Pole lakkainna nasewe makko bawanni tu. Pak mo tellung esso ko tellung penni mabbedda. Makko mettomi tu tanja'mu. Mattanja semangka. Makkeda meni sembarana napau ye. Magi pale muelo ria riolo ro mai. Sengeloni diagi, Pak, terpaksa. Astagfirullah, massasa sikki. Mangkaga sikki. Iyaro Nabitta dalam kepemimpinan rumah tangganya, satu. Tuli nagombal bainena. Yang kedua, tania raja parenta. Yang ketiga, Nabitta sabbara, tania raja passurong. Yang keempat, temmaka labona Nabitta ri bainena. De nappada lakkai isa-isa. Moelo mila mappasa bainena, nasurosi mappattama proposal. Aga na tu la sekke la keddi to iye. Alam maneng, iya to, nasurosi mappattama proposal bainena, siaga le mulli, siaga iye, wah. Jadi bainena kasi ko tama di pasai, manengka ko itta mattawape. Massappa bale mate. Nasappai masempoi na massokmo tauwe. Apa mitaui? Dilakkainna tuli ditanaina, mat. Kega seddi mungkin i. Mawatang tu ko teaki massu. Nalorangi cantik bainena, melli patai bedda na cantik. Asengnge, iyana tu mupake pangka mau bedda erosing. Masa bedda erosing? Awe. Parfunna benena de gaga, minyak kayu putih, minyak gosok. Elliangngi White Diamond, Boss, Bulgari, Oud Oud, Malaikat Subuh, Nivea, Krem 21. Makkoro sure mammode. Nah, tapi idi tosi baine ko mammode ki, mode iya napoji lakkaiye. Ko de napoji aja tajamai. Ko eloki cukkuru nyitta pauangngi. Bapakna, mupoji mo muita ku cukkuru nyikku. Nakkeda lakkeda, "Oh, kupoji, cukkurui, palecce menre di alinromu." Ya, patikungangngi. Nakia siddi nawa, siddi na kanangenna. Kirie aja murobai. Lakkai jange-jange toi. Nappanna viral baineta ko lo mappabotting. Mannessani viralna, Pak. Seddi mi nasuro cukkuru kanangnge, lakkai aga tosi. Iya to mattama ri akkalengnge. Allahu Akbar. Ulangi lisu. Jadi sipa'na Nabitta suka menggombal keluarganya. Nabitta temmaka sabbara'na, degaga nasu benena mappuasai. Kemudian Rasulullah pemurah. Kemudian Rasulullah pemaaf. Iyaro dicontoro. Kalau Rasul pemaaf, umatnya jangan pendendam. Kalau Rasulullah pemurah, umatnya jangan pelit. Rasulullah tawadu, merasa rendah hati, umatnya jangan sombong. Itu yang dicontoh. Coba gare ro tawaduna Nabitta, diasengngi tawadu, rasa rendah hati. Setawadu. Ditanai ko sahabae, naseng, "Ya Rasul, iyaro ko massalawa ka ko ridi, pekko garo bateku?" Makkedai Nabitta, "Teppu yasekku Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad." Makkoro ko dese, Pak, "Allahumma salli ala Muhammad." Ku nabacani tauwe, iyanaro na de naelo matteppu Sayyidina. Apa makkeda menurut hadis Bukhari, Muslim, At-Tirmidzi, An-Nasai, Abu Daud, Ahmad, Ibnu Majah, "Allahumma salli ala Muhammad." Bukan "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad." Jadi, iyaro tau bacaingi ro hadise, makkeda saya tidak baca Sayyidina karena saya tidak temukan dalam hadis. Pahami yolo, mangaji ni senna tau ro, dipangajiki, dipappahamiki. Iyaro Nabitta makkeda, "Teppuni asekku Allahumma salli ala Muhammad," saba iyaro Nabitta to maladde mappakatuna ale. Ya, walakki contoh, bara mapahangi. Dua tellu ro panitia acara biasa WA ka, "Ustaz, nama lengkap." Maka saya kasih Amirullah Amri. Makkomiro. Sisenna lettu ka naseng, yang ceramah pada malam hari ini adalah Al-Mukarram. Nah, de gaga pawakku Al-Mukarram. Doktor, de to pura woki doktor. Kiai, maganno pawakki makkeda kiai ka. De na pura. Mai tateppu mana ro? Tentu makkeda panitiae. Saya panggil doktor karena saya dengar dia selesai S3. Selesai S3 berarti pengukuhan doktor. Aro satu. Magi namo kiai, pimpinan pesantren. Biasanya pimpinan pesantren, adatnya di pesantren dipanggil kiai. Kira-kira makkoro. Main bu ombo bi haji, maleweni lo Mekah. Nah, ade'na di Sidrap, Pangkajene, yobbi haji. Jadi yang ceramah pada malam hari ini adalah Al-Mukarram Doktor Kiai Haji. Makkoro alasanna. Nah, sekarang, iya lagi tobbi makkoro. Magi de tobbi Nabitta Sayyid. Nah, iyaro Sayyid, Puang Allah Ta'ala marengi titel. Muhammad Sayyidul Bashar. Muhammad Sayyid, penghulunya Al-Bashar. Aga se penghulu? Iyaro Sayyid bermakna andi, opu, petta, karaeng, daeng, puang, raden, kanjeng, sultan, bos, idola, junjungan, ajuareng, semua yang semakna itu, itu namanya Sayyid. Magi ro de muelo mobbi andi, na andi memeng. Magi na de muteppu karaeng, na karaeng memeng. Magi de mobi opu na memang opui. Kenapa kau tidak panggil bos? Memang dia bos. Kenapa tidak panggil sultan? Dia memang sultan. Andi Opu Petta Karaeng Daeng Puang Raden Sultan, itu namanya sayyid. Nah, jadi ku makko itu, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Niga pau sayyid? Puang Allah Ta'ala. Magi de mubaca iko sayyid, apa degaga ko addese, makkeda bawami Allahumma salli ala Muhammad. Jadi, iyaro to massalawa ri Nabitta makkeda, Allahumma salli ala Muhammad, betul. Ya tosi makkeda Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, benar. Jadi betul, benar. Igana salah, ila kuttu. Teai massalawa. Magi. Nakennani to? Sudah sempurna. Iya, atasatta lagi na mega ladde titelna kerengi, Pak. Iye pung, iye bos. Rong, kamanani gelarang-gelaranna? Magi Nabitta de tamelo teppui makkoro. Na Puang Allah Ta'ala lagi, de'na pura naobbi Nabitta asenna. Jadi samanna makkeda Puang Allah Ta'ala lagi maladde mappakalebbi ri Nabitta. Manengka, degaga dia korangnge, "Ya Muhammad, oh Muhammad," degaga. Silakan tunjukkan. Hanya empat kali kata Muhammad dalam Al-Quran. Tapi de diobbii, diberitakanmi. Contohna, Muhammadur Rasulullah. Muhammad adalah rasulnya Allah. Itu di Suratul Fat. Tuh. Tapi ku nabi lain, selain Nabitta sallallahu alaihi wasallam riobbi ri Puang Allah Ta'ala, langsung diteppu asenna. Ya Ibrahim, oi Ibrahim. Ya Musa, oh Musa. Ya Adam, oi Adam. Ya Idris, oi Idris. Tapi ku Nabitta riobbi, ya ayyuhan nabi, ya ayyuhar rasul. Aro tania asenna diteppu. Yasin. Nabitta to tu. Taha. Nabitta siro. Tuh. Tania asenna. Magi samanna mappakalebbi Puang Allah Ta'ala. Samanna. Mappada to ana'e ku naobbii bapakna. Dena mungkin asenna tu, Pak. Tapi jabatanna, bapak, ayah, tetta, abi, ayah, ero titelna. Dena mungkin misalna Abdul Aziz asenna bapakna. Dena mungkin ana'e makkeda, "Oi, oh, sise, sise, oh, sise." Makkeda bapakna, "Ganrusu anak-anak iye." Tuh, contoh, contoh. Contoh. Jadi, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Iksiru min salati alayya, pagaini baca salawat ku ria. Fa inna salatakum alayya maghfiratul li dzunubikum. Karena banyaknya bacaan salawatmu kepadaku merontokkan dosa-dosamu. Pagai baca salawat. Nah, kennaki susah, pagai baca salawat untuk menenangkan perasaan. Agi-agi kenna-kennaki, pegai Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Alebbirenna salawa'e, de nassa katobba Juma'e, ku iyaro pakkatobbae de nassalawa. Ku massalawa si na de nateppui aseng, de to nassa. Jadi aja ku makkatobba tu makkedami, "Allahumma salli ala hadzan nabiyil karim." Niga nu maksud nabiyil karim? Teppui Muhammad. Aja de muteppui. Teppui asenna. De nassa katobba Juma'e ko de to massalawa, sumpajang loroki lisu. De nassa sumpajangnge ko to massumpajang na de nassalawa. Ulangi sumpajatta. Narekko to marillau doang na de napammula salawa, de natabbukka babanna langi'e. Baca salawa. Tudang sipulung bangsana e na de gaga lapaleng Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, de gaga barakka'na tu tudang sipulung. Lebbi'na ro salawa'e. Seperti apa? Itu tadi, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahu Akbar. Nabi Adam massalawa, nateppu Nabitta. Magiro Nabi Adam salawa'na Muhammad to nateppu, na depi gaga. Iyanaro dimaksud di ajaran tasawuf. Mammulangi ri batingnge, paccappurengi ri mannessae. Iya. Makkeda to ko hadis kursie, "Kuntu nabiyan wa Adam baina tin wal ma. Nabi memenna Nabi Adam nappani diproses diinru ancajingenna pole ri tanae nennia uwae. Nabi memenna. Masa Nabi paccappureng? Paccappureng ri mannessae. Nakia mammulangi ri batingnge. Karena asal segala sesuatu itu dari Ahmad. Ahmad itu adalah induknya ruh. Dan itu ruh tidak diciptakan, beda dengan jasad. Amirullah Amri, Bapak lihat pidato, ini namanya gambar, ini namanya suratun, ini namanya Adam. Adam itu adalah bentuk, bentuk inilah bentuk. Inilah yang mati kelak. Adam yang mati. Tapi ruh tidak pernah mati. Makanya, idza mata ibnu Adam, narekko mateni ana eppona Adam. Aga seng Adam, iya maneng netai matai Adam. Narekko mateni Adam, nakia ruh, degaga dallele makkeda idza mata ruh, narekko mateni ruh, dena pura mate. Mapala dirasaka matengeng, saba massaranni ruh nennia Adam. Bentuk. Bentuk ini niasengi jasmani. Yang tidak kelihatan namanya ruhani. Jadi manusia terbagi dua unsur, jasmani dan ruhani. Jasmani lisuni lao ri assalenna, iyanaritu tana. Jadi ko dipasuru'ni to mate ri kalibbongnge, naripasoso'ni to mate ri kalibbongnge, naribisi'ni ri dacculinna makkeda, "Minha khalaqnakum," pole koko ri tanae ripancaji Puang Allah Ta'ala. "Wa fiha nu'idukum," lisuno paimeng lao ri assalemmu, iyanaritu tanae. Yang kembali ke asalnya inilah yang nampak. Tapi ruh tidak kembali ke situ, tapi kembali ke induknya. Induknya itu adalah Ahmad. Laulaka, laulaka, laulaka lama khalaqtul aflaka. Seandainya bukan karena engkau ya Muhammad, tidak jadi ini semua dunia, langit bumi beserta isinya. Nakia iko nassabari. Jadi asal segala sesuatu pole koro. Makkeda ko, "Wa nafakhtu fihi," dan aku meniupkan ke dalamnya. Tidak diciptakan. Tapi ri wettunna de'pi gaga fisikna, ismuhu Ahmad. Namanya Ahmad. Engkani fisikna, riasenni Muhammad. Jadi Muhammad adalah fisik, isinya itu adalah Ahmad. Ahmad artinya terpuji. Orang yang terpuji adalah orang yang memuji. Yang memuji itu adalah alhamdu. Alhamdu itu segala puji. Alhamdu lima hurufuna. Alefu, ha, mim, dal. Itu Ahmad. Tapi alhamdu lima maggambarani di salat lima waktu. Jadi ku engka makkeda saya memuji Allah, tapi degaga sipa'na Ahmad. Ahmad itu alefu'na menggambarkan berdiri, hanya menggambarkan ruku, mimnya sujud, dal tudang tahiyya, sumpajang jajinna. Jadi ku engka makkeda, saya umatnya Muhammad, tapi de' massumpajang, tania ko umma'na Muhammad, apa degaga tanrae. Sumpajang laloki. Salah. Allahu Akbar. Yang salat fisik ini, ruku sujud. Tapi hakikat menyembah bukan yang ruku sujud ini, tapi ruh. Allahu Akbar. Ruh. Siapa yang disembah? Zat. Itu huruf Allahu, tuh. Itu huruf. Kalau itu yang dia sembah, menyembah huruf. Pekokani pale nawissengi. Yang punya nama itu yang disembah. Di mana yang punya nama? Menurut ilmu akidah, la ilaha, degaga puang. Ku de'na gaga puang, illallah, engkana puang. Jadi ku to melo siruntu, appaddeki yolo. Kalau sudah tidak ada, maka ada. Jadi, tiadakan yang ada. Di saat tidak ada yang ada, maka adalah yang ada. Aga yaseng, makko metto ro bicaranna. Iya. Makko ro bicaranna. Mudah-mudahan tapahang. Musti meniadakan yang ada. Jadi, ku diruttunni katabbere'e, tiadakanlah penglihatanmu dari matamu. Tiadakanlah pendengaranmu dari telingamu. Tiadakanlah penciumanmu dari hidungmu. Tiadakanlah bicaramu dari lidahmu. Tiadakanlah irada dan kudrat elo ullemu. Tiadakanlah hidupmu. Tiadakanlah ilmumu. Di saat semua sudah tidak ada, bahwa itu bukan milikmu, palisu lo di assalenna, maka muncullah yang ada. Pekkogana wissengngi, makkeda fattasawufe, ulolongengngi puakku ri wettukku madongo, de napura ulolongeng ri wettukku macca. Aga bettuanna? Wettukku madongo, madongo de nisseng bicarai. Tapi hakul yakin. Jadi iyatu to massompae hakul yakin. Makkeda Nabitta, makkeda Jibrilu, "Ya Muhammad, aga diaseng ihsan?" Akkeda Nabitta, makkutanai lebbi misseng naiya. Makkeda Jibril, "An ta'budallaha ka'annaka tarah." Sompai Puang Allah Ta'ala muitai. "Fa in lam takun tarah fa innahu yaraka." Ku de mulle mitai, alena mitako, berarti hakul yakin. Makkeda ko diruttuni kata bere, alena mitaka. Haro. Nah, anu Ustaz, ko massempajang Allah, ega pagangguang. Allah, kunci motoroku walupai ko de. Alhamdulillahirabbil alamin, sussunna duiku de, enre wae salah toi. Arrahmanir Rahim, ya lalo menre arisan. Aro, ega pagangguang. Magani ku mega gangguang makoro, aja to mammenyeng patteru motoi, saba ilahi anta maksudi, puakku, engkau yang saya maksud, bukan itu yang gangguan-gangguan. Ilahi anta waridhaka matlubi, redamu yang engkau tuntut. Aro? Jadi to massumpajang magi-magi simata redanya Allah yang kita tuntut. Makkohe, bara marippei. Aja natuli sappai Puang Allah Ta'ala, pada napura tabbe. Muhammad melo dijeppui. Pekkoga misseng jeppui? Iyaro Muhammad rasul. Rasul itu utusan. Biasa moiga lettu utusangnge ku ri aleta. Iyako to melo kedo sala, sala kedo, naengka mangamparang ri pappineddingnge, berarti utusan muncul. Gampang pahanna. Iyako melo roba timbangangnge, elo roba litere, naengka mangamparang makkeda, "Woi, jangan kau curang," berarti muncul sifatnya as-siddiq, jujur. Bara tuli engkai, ebburangi bola makanja makessing koe. Ko atie. Onronna. Pekko carana? Cakkaki. Pekko carana cakkari? Kalau fisik yang kotor, maka bersihkan dengan air, tanah, batu, diserettui. Tapi kalau hati yang kotor, bukan air, tapi zikir. Afdalu zikir bila ilaha illallah. Seafdal-afdal zikir adalah la ilaha illallah. La ilaha, degaga puang. Palenye maneng yaro. Makkeda fattasawufe, akkita ko ri to mate, agguru ko ri anak loloe. Aga maksudna? Itani ro to mate, engka matanna nakia dega pakkitanna. Engka dacculinna nakia deni gaga parangkalinganna. Engka lilana nakia dega gaga bicaranna. Kegi ro lisu di assalenna. Palisu maneng yaro, kulenye maneng yaro, maka muncul hakikat ada. Na de wissa bicarai, cocok ni, panappanna kissaki bicara, tania iyatu. Gampang. Allah, mudah, jangan pakai akal, Pak. Ya, pakai hati. Yang merusak hati, yang mengotori hati adalah sifat dengki, dendam, hasad, hasud, congkak, sombong, takabbur, iyanaro rotaki atie. Makkeda pangulutta Imam Ghazali ri kitta Ihya Ulumuddin, hati itu diibaratkan cermin. Kalau cermin itu banyak kotoran, maka susah pantulanmu muncul. Begitu juga hati. Ada buku judulnya Di Balik Ketajaman Mata Batin. Itu juga dari Al-Ghazali sebenarnya. Membersihkan hati ini zikir. Zikirnya la ilaha illallah. Pegai bacai. Bara dena maddibola yaro iri atie. Diolo bolana melli oto, alena tonang oto ambulans dilarikan ke rumah sakit. To malasai. Lakkainna tau menre jabatanna, alena menre tensi tekanan darana. Anakna tengka massuroi, alena pingsan. Tau malosolang atinna iya. Bersihkan ini dengan kalimat la ilaha illallah. menjadi Allah. Allah, alif atau hamzah, hamzah, alif. Lameng. Lameng, saba dua lameng ko tu. Dua lameng digabung menjadi seddi. Makanya Allah. Tuh. Alif, lam, lam, ha. Allah. Pasalai gare huruf pertama. Lenyei a, aga na teppunna? Lillah. Bagi Allah. Lisu mutoi. Pasalai si seddi. Aga bunyinya? Lahu. Lahu, baginya Allah, dia. Baginya. Pasalai si lamenna seddi. Berarti seddi mani monro hurufuna. Hu. La ta'budu illa iyyahu. Jangan engkau menyembah kecuali hu, kecuali dia. Jadi Allah alena. Tuhan namanya Allah. Siapa yang berikan nama Allah? Alena moto marengngi aseng asenna. Menurut Akorangnge, "Innani anallah, sesungguhnya aku adalah Allah." Niga paui? Puang Allah Ta'ala. Berarti nama Allah yang punya nama, memberikan nama Allah. Ipasalai huruf pertama lillah, lisu mutoi di Puang Allah Ta'ala. Pasalai si seddi hurufuna makkeda mani lahu, lisu mutoi di Puang Allah Ta'ala baginya. Pasalai si lamenna makkeda hu, dia juga. Pasalai manengngi, lenyei, ku lenyeni gaib asenna, ku gaib walladzina yu'minuna bil ghaibi. Orang-orang yang beriman kepada yang gaib. Gaib tidak ada, tapi sesungguhnya ada. Allahu Akbar. Iyaro matti di akhirat ko massaranni nyawae na tubue, wedding jaji ri wettutta madang engkani pole Muhammad Rasulullah. Ke pole. Ko degaga pole, di alam barzah engka menjadi syafaat. Magi narissengi? Hadis e rampe. Innal abda idza wudi'a fi qabrihi. Sesungguhnya seorang hamba ketika diletakkan di liang lahat dalam kuburnya, wa tawalla anhu ashabuhu, dan berpaling semua sahabat-sahabatnya, pada lisuni anakna nurena, bainena lakkainna, ku baine mate, lisuni lakkainna, lisu manenni. Atahu malakani, mompo di dua malaikat. Siapa itu? Mungkar dan Nakir. Ri wettunna naengka Mungkar dan Nakir, tenreni napolei tau. Begitu amat takut, secara spontanitas muncul Muhammad Rasulullah. Wettunna naengka Nabitta, makkutanani Mungkar, "Ma kunta taqulu fi hadzal rajul?" Apa yang engkau hendak katakan terhadap laki-laki ini? Tangngai sie, muisseng murupa, niga iye? Makkedani kasi iye, "Asyhadu annahu abdullahi wa rasuluh." Aku bersaksi bahwa sesungguhnya dia adalah hamba Allah dan dia adalah Rasulullah. Makkeda Mungkar Nakir, "Mai muissengngi, naseng setiap tahun diperingati maulidna kelahiranna ko masigikku, koni ro wangkalinga kissana, nattenre na pappeneddikku, iyanae sebagai idola kami. Di lalenna siesso siwenni de napura-kura 300 salawatku siesso siwenni. Alena ku salawati. Jadi ini adalah hamba Allah dan Rasulullah." Makkedani Nabitta, "Huwa ummati, dia umatku." Makkedani Mungkar ko Nakir, "O Nakire, tau lisuna, aja namutanaiwi, apa bocor soal." Tidurlah kembali, laksana tidurnya pengantin baru menunggu datangnya hari kiamat. Masya Allah. Kenapa digambarkan tidur pengantin baru? Karena tidur dalam arti keindahan. Tidurlah seperti pengantin baru. Jadi kira-kira tidak tidur. Apa de gaga pengantin baru tidur? Kira-kira makkoro. Ya, itu gambaran keindahan di alam barzah. Allahu Akbar. Dan itu ruh, mateni indo'ta, mateni ambo'ta, lokkaki kasi siarai kuburuna. Apa ko lokkaki siarai kuburuna, itu ruh naita ana'na engka pole. Ko elo'ni lisu ana'na nasalai kuburuna, makkedai ruena cinampe pamulisuna. Onro-onro ko yolo. Mappada to ku engkai tomatoatta monro di kabupaten laingnge, na duampulo dengkaki siarai, na sisellokkaki siarai, bateta naraka, eloki lisu, yolo mulisu e, pawe burakko dange. Aja dolo mulisu e, pa usuro melliakko apa pella. Aro, nataki matteru, saba napoji narekko engkai anakna, makkotoro ko to lao massiara kuburu. Sekarang, tanya dirinya masing-masing, biasa moro laki siarai kuburu'na ponaekki. Sebab pura mo, Ustaz, maganna nasa wettuna Idul Fitri. Oh, lakuttu. Termasuk pattolla dalle. Anak makuttue siarai kuburu'na tomatoanna. Jadi ko makkeda magi na makko dalleku ye. Dena silolongang. Arisa tea menre, pangelli madodong, pakkinreng tea makkamaja. Lo sere-sere kuburu'na tomatoatta, lo kaki sie. Lo kaki bacangi Fatihah. Adampa maraja, iya tona sependapat e. Apa engka tu tau de naelo dibaca Fatihah, idi na iya ku elo ki bacaki ku teaki aja. Jana to mappangi WhatsApp pu bawa wettu e. Cuma iya yobbi mappidato, jadi ero pura tuang ngaji ya di gurutta, ya tero ko palettu. Ko iya tatanai, pekko garo ko bacangi Fatihah, lettu, lettu. Engka tanrana lettu, Ustaz, engka. Aga tanrana? Ya maneng Fatihah ku kirim e, de gaga lisu. Berarti lettu maneng. Iya tu ku COD na salah alamat, lisu iya tu. Ya de gaga lisu berarti lettu maneng. Ko de mu mateppe, mate no sie na ku bacakko Fatihah. Ya ko de na lettu, lisu ko keberatan. Magai, jadi jana tuli mappangewangi di maniko elokki dibacakki ku teaki aja na iya tona elo. Cuma aja kata passaka makkeda tidak sampai. Apa iya guruku sampai. Nakewa tuli akkale wae napajokka. Nasengngero di Fatihah, ihdinas siratal mustaqim, tunjukilah kami jalan lurus. Kalau tunjuki kami, aga hubunganna to mate? Wah, akkalenna pajokkai. Manengka mappasi cocok-cocok ko bittua. Nappi ihdinas siratal mustaqim naisseng menanta. Sisenna lokkai umroh, nyasari. De naita lalengnge lisu ko tele'na. Nakia naisseng bittuanna ihdinas siratal mustaqim, tunjukilah kami jalan lurus. Polisi na kobbi nappa natanai naseng polis. Ihdinas siratal mustaqim hotel. Tunjukilah kami jalan lurus hotel. Mallua matanna polisi, aga iye. Natanai si polis, polis, ihdinas siratal mustaqim. Makkeda polisi, siratal ladzina an'amta alaihim. Oh la la. Attama si ri kamarana hotel, deni seppallua lampu, silada pecce-pecce, tea mallua. Pada napasang ro kartuna. Silada ko tindis, tea mallua. Narenreng si cleaning service tama kamarana, nappa najellora naseng, "Syekh, Syekh, innalillahi wa inna ilaihi raji'un." Ya, bettuanna mate lampue. Inilah contohnya orang beragama pakai akal-akalan. Iya, ku makkeagama bukan akal-akalan, pakai dalil. Cuma iya tu ibadae tabbage duai, engka riaseng ta'abbudi, engka to riaseng ta'akkuli. Nah, dia diasengnge ta'abbudi, sami'na wa ata'na, aja namupikkiriki akkaleng. Sompano. Contona, sumpajang mangaribi tellung rakang. Aja namupikkiriki magiro na tellu, ma tania eppa. Magiro tania dua na. Jani pigauni tellu. Ya riaseng ta'abbudi. Engka to ibadah ta'akkuli. Nah, membutuhkan akal. Contona, makkeda dallele, majjenneki ko bolata, nappa jokka lao masigi. Jokka mallaleng aje. Saba tungke-tungke tarakka ajemu, malollo dosamu. Tarakkai malollo si, tarakka si malollo si. Aro. Makkeda akkalengnge, ade ujokka iya. Mammotoroka. Pekko ganiro? Ah, iyana riaseng ta'akkuli. Makkeda akkalengnge, nigi-nigi majjenne ri bolana. Nappa mammotoro lokka ko masigi. Tungke-tungke tapputara'na bang motorna, malolloi dosana. Ah, iya riaseng ta'akkuli. Akal. Contoh lain. Degaga dilolongeng addese'na mappassu sekke rupiah, dolar, ringgit. Euro, lira. Degaga. Yang ada mengeluarkan zakat emas. Ah, makkeda akkalengnge, magani pale doi rupiahku, naliwa egana iye. Makkeda akkalengnge, upassui ga to de? Ah, teliti dulu. Makkeda iyaro ri wettunna Nabitta, magi na ulaweng risuro passu sekke'na, apa ulaweng ripake mabbalanca. Tania real, tania rupiah. Ya, siaga na ulaweng, 25 gram ulawemmu, passu 2,5%. Ah, pekkogani ko doi, makkedani akkalengnge, siagaro ellinna ku 25 gram ku balu. Ah, iyanaro nilaina, passuni 2,5%. Ah, iyaro yaseng ta'akuli, tania ta'abbudi. Jadi ega patu elo diaggurui. Jadi jana tuli mangamparang sedikit-sedikit bid'ah, sedikit-sedikit neraka. Pada guruni yolo, jamani kiasengnge tuju na kujama to iya. Idi tama suruga, iya tama to siruntuk ki ri laleng. Daripada sangisi passala. Makanya si, jadi ko engka misalnya, to massumpajang Jumat tellung rakang, dihormati toi. De'na mungkin, apa iya tu mannessa dallelena. Ko mannessa dallelena, de'na perlu didiskusikan. Iyaro riaseng ta'abbudi, tania ta'akkuli. Paham tidak? Sekian dan demikian, maaf atas segala kekurangan. Terima kasih banyak atas seluruh perhatiannya. Mamuare apa yang saya sampaikan menjadi penyemangat buat kita semua, agar kita semakin mendekatkan diri kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan cara memperbanyak bersalawat kepada Rasulullah dan mengikuti tuntunan Rasulullah, mengikuti Rasul yang memang pantas diikuti karakternya. Allahu a'lam bissawab. Ila hadratin Nabil Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Allahumma ghfir li ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma arham ummata Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma aslih ummata Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma a'inna ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Allahumma yassir wa la tuassir, Allahumma yassir umurana wa taqabbal du'ana. Allahumma rzuqna ziyaratal haramain Makkah wa Madinah. Waj'alna hajjatana wa umratana maqbulatan wa mabruratan indaka ya rabbal alamin. Allahumma rzuqna rizqan wasi'an halalan thayyiban min ghairi ta'bin wala masyaqqah. Allahumma kfina bihalalika an haramika wa ghnina wa ghnina wa ghnina bifadlika amman siwaka ya Allah ya rabbal alamin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar wa adkhilnal jannata ma'al abrar ya aziz ya ghaffar ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Amin ya rabbal alamin. Subhanakallahumma bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Amiltu su'an wa dhalamtu nafsi faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.